No nii, tere õhtust kõigile. Kaunis teisipäeva õhtut. Tuleme siis jälle üks pooleks tunniks Skype lainele. Loodan muidugi, et olete kõik lugenud uudiseid, käite kabinetis vaatate, mis toimub. Muidugi igapäevaselt siis selle informatsiooni sees olla ja toimetada on ka muidugi hästi vahva, et siis saab olla nagu saab sellised detaili, nagu mis selle annavad kindlust ja sellised usku. Kõikest detailist kahjuks ei tohi lihtsalt rääkida, aga palju on toimumas. Ja lõpus siis presentatsiooni lõpus ma ka räägin, et nii-öelda Nadežda Kozerova, kes on siis Junitski siis nii elukaaslane kui ka ta ka siis toimetab CEO-na, ehk siis tegevjuht. Siis String Technology Companies, ehk siis Skyways. Ja temas tegi üks lühikese kokkuvõtte või tehti intervjuu temaga. Aga võib-olla, kes ei tea veel, siis mina olen Mihkel Liivakant ja olen Skyway Investor olnud juba üle 3 aasta. Mäletan algusaegadel, kui nägin esimesi pilte nii-öelda brosüürist, midagi veel valmis ei olnud. Ütleme, olid sellised esimesed alged, aga juba varsti ei läinud palju aega möödas, kui juba siis Tehnopargis Valgevenes siis Minski lähistel Marina Korkas on siis Öko Tehnopark, et seal siis toimusid juba käidukatsetused nii-öelda ja hakkas sertifitseerimine pihta, et see oli alles aeg. Ja nüüd on tegelikult meil juba üle 10 erineva nii-öelda raja, lisaks on meil mudeleid, tosin mudelid, mis paljud neist on ka sertifitseeritud. Peamiselt siis muidugi Valgevene ja Venema standardite järgi, ütleme Idama poolsete standardite järgi, aga käib aktiivselt siis Araabia Emiraatides troopiliste kliimade jaoks. MENA riigid siis nende nii-öelda sertifitseerimine ja ka Euroopas algas sertifitseerimine, ehk siis see on ka üks peamine viies suunast, mida täna siis nii-öelda arendatakse, on see, et saaks sertifitseeritud võimalikult palju mudeleid võimalikult siis kiiresti. Sest et sellest juba suuresti sõltub nii-öelda jällegi välismaailma usaldus meie suhtes. Aga lähme vaatame edasi siis. Jälle tuletan meelde, et eelmine kuu siis täitus Junitskil 72 aastat. Ehk siis tegu on väga soliidse seas härrasmehega, kes endiselt väga aktiivselt käib mitme riigi vahel, pidevalt rändab, teeb tööd ja tema unistus ongi see, et ta näeks vähemalt oma silmadega ära, kuidas see ka sõidab ja nii-öelda teenindab nii inimesi kui ka kaupu, et ega ta enne jonni ei jäta. Selles on ta hästi tubli ja ma olen ka temaga ise mitu korda kohtunud ja paar sõnaga vahetanud. Tõesti, ta on siirast ja ta on lubanud, kõik, mis ta on teinud, ta on lubanud, teatud Intsidendid on vahepeal juhtunud, ütleme nende aastate jooksul, mis on pikendanud lihtsalt mõningaid protsesse ja ka äriplaan, ütleme, mis algselt tehti 5 aastat tagasi või 6 aastat, et see nägi ette, et me juba tegelikult täna võiks olla kiir transport, ehk siis kuni 500 kilometrit tunnis sõitev transport siis nii-öelda paigaldatud ja võiks toimuda sertifitseerimine, et see punkt, kui see üks kätte jõuab, siis see tähistab ka tegelikult meil 15. etappi lõppu, ehk siis seni maani saame me kõik nii-öelda võtta osa investoritena, investeerides finantsvahendeid nii-öelda projekti, saades siis tagatiseks ema ettevõtte tehnoloogia siis aktsiaid või nõitame osakuid, et hiljem nad on siis aktsiad, kui me oleme avalikul põrsil, aga põhimõtteliselt me saame osa tegelikult läbi selle kõikides projektides, mis kunagi tuleb, nii Skyway kui ka ehitised, et neil on hästi palju sellised ka salajasi projekte, mida nad teevad, aga see on ju ikkagi investorite nii-öelda vara eest, lisaks siis transportile. Kõigest sellest me saame osa ja eelkõige siis kindlasti dividendide näol, hiljem siis ka, kui on vaja lisakapitali kaasatud, siis minnakse kõik poole. Millal see juhtub, täpselt ei tea veel, et meil on vaja kindlasti jõuda kommertsprojektideni. Loodame, et selle aasta jooksul juba võiks ikkagi hakata ehitus pihta. Kommertsprojektidel ja ehk siis järgmine ülejärgmine aasta võiksime hakata ka juba korraliku dividendi tulu saama. Aga noh, eks seda näitab aeg. Aga kui ta ühel hetkel tuleb, nagu ma kõigil ütlen, et ega ta siis üldiselt jääbki tulema, sest et kui ta mõtled, et trassi
trasse nii-öelda paigaldatakse ja nende kestvuse eluiga on 50 kuni 100 aastat. Et siis tasandile